Stand up. Stand up znači ustati. I naravno stand up je frazalni glagol. Frazalni glagoli su zanimljivi po tome što zapravo imaju različito značenje od onoga što je napisano. Stand znači stajati, up znači gore, stajati gore. Ovaj frazalni glagol je malo prostiji zbog toga što možemo da zaključimo zapravo šta znači stajati gore, odnosno ustati kada sjedimo i kada neko želi da mi ustanemo, onda ćemo upotrijebiti ovaj frazalni glagol stand up. Please stand up. Molimo vas, ustanite. Dakle, oni mole grupu ljudi da ustanu. Naravno, stand up, ustani, odnosno ustati. Sve zavisi od lica u kojem se upotrebljava ovaj frazalni glagol. Naravno, frazalni glagoli su zapravo fraze koje su sastavljene od glagola i u ovom slučaju prijedloga. Stand up, ustati. Please stand up.